Маестро, музыка, Шибер. Камера. The bus. Жасылар тойымызды басаймыз, мархабат. Құда құда қайларымыз сайын болса, өз орнамыз елеп аламыз. Тойларымы барек болсын. Кеш жарық. Көрермен. Шапалақ. Көңіл күй. Керемет. Бастаймыз. Бүгін күн шұғыласын басқаша шашқан, бүгін күндегіден басқаша аспан. Гүллерде ең кенже құмшасын ашқан, кірбіңсіз кеуелге еліклегендей. Ассалаум алейкум, құяшлы Қарақалпақстанымыздың азиз инсанлары. Ассалаум алейкум, Шадияна тойымызға жиналған құрметлі ақылы бүтін зиялы қауым. Ассалаум алейкум дейміз, бүгінгі тойымызға өздерінің алтын уақытын бөліп келіп отырған ақсақаллы аталарымыз, ақшаулықлы анажаларымыз. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық, еліміздің әшәйіп байрам күлері, яғни қарайсіздігімізге 32 жыл толып мінекен еліміз ұлы көтерінгі рухта байрамла батырысындай байрам сәнелерінде 10-ші сентябр сәнесі Нөкіс қаласының Сұлтан Сарай тойханасында екі жастың өмірінде бір мәрте болатығын жастар тойына және бір мәрте қош келіпсердегіміз келеді. Бүгінгі той иелерін таныстыратын болсақ, бүгінгі той иелері елімізге елеулі, халқымызға қалаулы шаңырақ әзіздер. Мінекей Қонысбай ағамыз бенен Миуагүл апамыз неше жылдардан бері ұлы үйлендірсем, келін түсірсем деп жақсы ниетті. Келінімізді Қоңыратта елден шақырып, мінекей Қоңыраттан қыз алып жақсы ниетті той басылып жатыр. Қоңыратшылар келді ме тойға? Рахмет. Қоңыраттың шапалағы ондай емес еді. Қоңырат сен мен жанымсаң, Қоңырат сен мен жеп отқан нанымсаң, Қоңыраттың тойын басқараман деп машина алдым, жай салдым. Әлеймісі Қоңыраттың тойы таусылмасын деп бір шапалақ отыр. Шап шап шапалақ, ұрып отыр шапалақ. Тойлап келді Қоңырат, Нөкіс деген қалама. Сұлтан сарайда бүгін тойын тойға ұласын. Қуаныш пенен паруаздың тойы тойға ұласын. Шап шап шапалақ. Ұрып отыр шапалақ, тойға келдің ағайын, шапалақты ұрайын. Құдаларым болды ма, қоңыр жайлар болған болса. Рахмет, Алла разы болсын. Сонша тамада мына фонограмма қосып айтады, оларға шапалақ бар. Қара костюмді киіп, оң қолын көкірегіне қойып, той басқараман деп келіп отқан Аббас деген тамада бәріңізге басын иіп, ассалауму алейкум деп сәлем берсе, уалейкум ассалам, тойлар сағанам оң болсын деп бір шапалақ ұрам екен. Уағалейкум ассалам, ассалаума ғалейкум. Құрметті қанымлар, хамди мырзалар, тойымыздың әзіз меймалары, келің санаулы 5 минутқа өз орларымыздан тұрайық, е? Орларымыздан 5 минутқа тұрып алайық. Жасылар, тойымызды басылап атырмыз, қанекей, оң қапталдағы әмде шеп қапталдағы меймалар орларымыздан тұрып алайық. Репетиция болады да, аяқларымызға кіттай қан жуырып, ешкім аш болып келмеген шығар. Құда қаласа, екі ауқатымыз бар, ауқат жемей дейділер. Енді бір шапалақ ұрып көрейік қана. Келін кеуге келгенде қалай шапалақ ұрылады? Оң қаптал. Шеп қаптал қалай шапалақ ұрады? Келін кеуге келгенде. Екі қаптал бірге шапалақ ұрса қалай болады? Қанымлар менен мырзалар, осындай кеуелі кейпиятта біз бүгінгі жастар тойымызды бастаймыз. Егер дайын болсаңыз, бүгінгі 10-ші сентябрьде өмірінде бір мәрте болатұғын шапатлау қошеметтер астына ортамызға. Сұлтан Сарай тойханасында бүгін өз тойларын белгілеп отырған Қуаныш әнде паруазда музыкалар астында тойханаға мұрат етеміз. Қадам басар, құтылуғы болсын.
рахмет. Сәңа бір затқа келісе бе, Бекқо? Келін кеу кегенде не қыламыз деп, бір зат қыламыз деп, қожаңа. Шапалақты қат тұрғалар, құдайым, үйіңіздің іші менен байып кеткейіз, аумин. Шапалақты қат тұрып атқалардың кредитлері бар қо, со кредитлер өзіне өз жауып кеткейін. Енді мынау шапалақты қат тұрып қасына кім деп қышқырса, сол адам Новый год қатаман кредит кемес, бұлайынша Джетауыр деген салонна машына ғой. Рахмет. Жасы үлкені, жасы кішісі бәрі орнынан тұрып күтіп алды. Сондықтан бүгінгі зиялы тойдың зиялы инсанларын көргенімнен болға да қуаныштымын. Өз орларыңызды елеп отырып алсаңыз болады. Бәрчеңізге үлкен-үлкен рахмет. Демек, ертең той дегеннен бастап, мал сойуға келер қасап, қоңсы қоба жұмысын таслап, жиналады Сұлтан сарайға. Тойлар өкпесіз өтпейді, біреулерге орын жетпейді, сонда да достық кетпейді. Қонысбай ағамыз бенен Мивагляпамыздың шаңырағындағы тойларында. Демек, әз меймандар, менің артымда тұрған жас үлкен аталарымызға, анажаларымызға рахмет, сәл қайтарыңқырап сондай уақытларда дегенде мінекей. Ал құрметті жас үлкендер, әуелен бар, ассаламу алейкум. Алланың сүйген күні, Алланың сүйберге берген күні, сондай күнде сіздермен Сұлтан сарай тойханасында көрісіп тұрғанымызға оға да қуаншылымыз. Құда құдағайларымызға, жасыл гүлдерімізге тойлар мүбәрек болсын. Сапар гүл апа келдіңіз бе? Тойлар оң болсын. Анар апа келдіңіз бе? Мінекей қалбаяға жасыл гүлдер сәл ортаға жақылайық. Бермен келеміз. Бірінші жасыл күн аталарымыз, апаларымыз жақыла. Саламат болғайса мінекей шаңырағымыздың жасыл көлдері Сапаргүл апамыз, Анар апамыз, Қалбай ағамыз. Енді мен екі құданы шақырайын. Қонысбай құда менен Юнус құда. Ортаға келін ғанеке Қонысбай құдамыз менен Юнус құда. Мінерге маэстро. Саламат болғайса Юнус құдамыз қайда. Саламат болғайса. Мінекей микрофон дауысларын естіп атқан болса, арнайы қоңыраттан ат терлетіп келіп отырған Юнус құдамызды ортаға шақырық. Юнус аға, тойлар оң болсын. Келеміз мінекей құдамыздың қасына. Ес саламат болғайсыр Юнус аға. Келе бол. Миуа гүл құдаға япан менен, Фатима құдаға япан менен. Міне ерлерге келіп асын Миуа апа. Миуа апа. Миуа апамыз бенен Фатима құдағай апамыз ортаға шақырайық. Тойлар мүбәрек болсын. Фатима апа қайықта. Фатима құдағай келді ме? Ауа келді. Ұрсып қамадыңыз ба? Фатима құдағай апа келдірған әке. Тойлар мүбәрек болсын. Жанымды жеп қиналаман. Кетсен дархан сағынаман. Тұғанымнан жарламан. Мұхабатқа табы. Дәулет деген мұрындық атамыз міне құдалар бетке келсін, мұрындық апамыз құдағайлардың қасына тұрсын. Сөйтіп бәріміз бір енді бір жиналып алайық, я? Арамыздан пойыз өтіп кетпесін, әме бір-біріне жақын-жақын тұрып алайық. Мінекей тойымызды бастап беретұғын жасыл көлеріміз, жасыл көн анажаларымыз, апаларымыз келді. Бисмиллахиррахманиррахим деп бүгінгі тойымызды Алланың сөзіменен бастайық. Енді қалбаяға өкпелемесеңіз, ақжаулықлы анамнан бастайын ба, я өзіңізден бастайын ба? Ер азаматтың жолы ұлы дейді. Алла разы болсын, анажан, мені көрдіңіз бе, неше жасқа шықса да ер азаматты сыйлап біліп тұрған кең пейіліңе, ауыз біршілігіңе, инсапыңа, біліміңе, ақылыңа көстемесін анажан. Алла талам өмір жасыңызды елі де зия етсін. Апа менім деп қарап тұрсың ғой маған. Көзіме бір қарап тұрсаң, шашыма, бір жерде көргендей болып тұрсың, я мен Сапаргүл апа. Қай жерде көріп ең, сыядыңыз ма? Осы жерде Сұлтан сарайында да көрдім балам. Тойда ма? Ауа бір. Мен таныдыңыз ба, танымадыңыз ба? Яқ-яқ. Ау, танымадым дейді ғымнау мен. Баяғда сен бетіңді ашқан мен қо дейсің, ойнамайдам. Тойлар мүбәрек болсын. Елге халыққа той жарасып тұр. Міне, елге халыққа той жарасып тұр. Апаларымның, ағаларымның күлкісіне күлкі жарасып тұр деп енді міне Қалбай ағамыздан той тілегін есе. Қалбай аға, 2 жасқа деген той тілегін. Ассаламу алейкум, құрметті қонақлар. Міне бүгін үлкен сарайда бір үлкен қос той отырыпты. Hemen toyumunun kutluklayma. Buna balamız, buna Kuanş balamız da hangi git olsun, ülkeğin kocalık olsun, kelin benim birge şahsı ömür sürüp, şahsı kocalık koyup, ata anasının alnında şahsı kızımı istep, jüri birgeyi. Bu da hem toyla toyu kullasıp, hem mege sunda cidin sağlık, amallık, tasdıklarla tolu bulup, sunda toylarda, sunda saraylarda, Abbas'ın başçılığı aslında, mesto jüri birgeyi.
Саламат болгайсыздар. Айтылган тилектеримиз Алла Таала дарганында кабыл болгай, перишелерибиз кулактарына жете бергей. Энди мынау тилектерди айтып болгандан кийин шафалар жауса калай болот? Соган деген кытай сабырлы болуп турсак, эм мурундуга па. Азыр хаммебиз общий жабамыз. Сол вакта өзүм айтаман. Ал сауга саламдар деймен, я. Эндиги тилек нөбөтү мен Сафаргүл апамыз, Анаргүл апамыз усу келинимизге сиздердин жаштарыңызды берсин, сиздердин жолдоруңузду берсин, акыл насет патияңызды бериң, себеби ата бабада жакшы кап бар. Алтын алма дуа ал, дуа алтын. Емеспі дейді. Ал тойлар оң болсын. Мархамат апалардан той тілегі. Ассаламу алейкум. Құдай құдағайларым, туған туысқанларым, балаларым, келлерім, қызларым. Неге бүгін ұзыңына қоншам мене Миуагүл келінімнің жасылар тойына баламның неге атқарып атырған тойының қуасы қуаншаным менен. Парвездің екеуінің жасылар тойына жиналып отырған екенсілер, құдайым ма, осы себепші болып атырған балаларым бақытлы болсын, өзлерінен өрбісіні өссін, шаңырақлары бейік болсын, қатарының алды болып, құдайым мәртебелері бәлент болсын. Құдайым мінекей қызларымыз бізлерге, балаларымыз құда құдағайлар бетке құтлы болсын. Не қонша мені миуа мінекей ата болып, ене болып, ыдыралды перзентін үйлендіріп, аталық, аналық парызын өтеп атырған екен, тойлары және бір мәртебе құдайым құтлы болғай. Жаздың ағыл тегіл жарасықлығы дейді, ата ананың хаккеуіл пейіліне мегзейді, маңлайын терлетіп қолын қабартып, тапқан ұлына қызына кізінейді дейді. Мінекей ұлын деп, қызым деп, мінекей жасларды шақырып, мінекей той өткеріп атырған екен, құдайым тойлары тойларысқа ұласа бергей. Аналар ұйқысыз балалар кіші уақытында, аналар ұйқысыз балалар кісі уақытында, аналар ұйқысыз мәңгі ойлар солар хақында. Перзентті өсіру анаға парыз, ананы жасартпақ перзентке қарыз дейді. Құдайым осы екі балам менен құдайым келінімнің қызметлері екі жаққа теңдей болсын. Басылы мақсет өсіп өніп кеткейсен қуатларым, судай батып тастайсынып кеткейсен. Қосағың менен қоса қарып, үбірлі-шүбірлі болып, ата-анаңызға құдайым адал қызмет еткейсіз. Ақтай, қоншжан, миуа, бақытлы болғай ұл-қызларың, жоғары болғай жұлдызларың. Ұстағаларыңыз алтын болып, жүзлеріңіз жарқын болғай. Өмір берсе сыйлығы менен берге, бақыт берсе ақиры менен берге, несибелеріңізді молдан берге. Болып атырған құдаларыңыз құрдасыңыздай болғай, құдағайларыңыз сырласыңыздай болғай. Құдай Алла жолдарыңызды ашық, балдан татты, наваттан татлы болып, қатнасыңыз бекен болып, келіп атырған құда құдағайлардың қадемлерінен құдайым Алла нұр жауғай. Міне алақаны хәмме жайып отырыпты құдайым алақаныңызға Алланың құдайым шарапаты нұрлары жаусын балаларым. Міне Сұлтан сарайындағы етіп атырған қызметтегі балаларым мінекей қонақ күту, мейман күту деген аңсет емес. Кеуілінен шығаман деп қызмет етіп отырған балаларымның өмір жасылары ұзақ болсын, денелері сау болсын, елімізге, халқымызға қызмет етіп, аттай шауып жүре берсін. Аумин. Саламат болғайсы, Сапаргүл апа, рахмет, көз тимесін, машалла, мен мынандай болып сөйлей алмаймын, ал Сапаргүл апаға шапала құрыр мына айтқан тілектеріне. Өтірі тошқысы, абзатысы бәрі орны-орны мен анажан тойларымы бәрек болсын дейміз. Қазір той бастағаннан кеше аналардың айтқан қосыңыз жазып аламан апа. Өзім ручкаменен барып қасыңызға жазып алам несібелесін. Ал ендігі тілек нәубеті анар апа енді Сапаргүлдан қап қоймаңыздам. Екі қатар куплет қосық ізіне кітай мәніс азмаз. Я, яқшы ма тойлар оң болсын апа. Сапаргүл апаң айтқандай менің бәріне тілектеспен мына қуанышы менен Парвездің құдайым бірінші өмірінде болатын тойы өзлеріне құтлы болсын. Ата-анасының алдында аман болсын, түбі бір шақасы мың болсын. Туған туысқанға мейірім шапатлы алдында күлі ойнап шыққандай. Жүзлері жарқын, өмірлері ұзақ, денсаулықтары мықты, қошқардай ұлдарды, қызларды туып. Құдайым мына миуа жанымның ажағам көрмеген, жеңгем көрмеген қызықларын елі жасы жетіп отырған жоғыды, Аллаға керек болды, әкетті. Соның орғыларын білмей, біздер ғам тілеклерді тілеп, Алла хақтан тілеп атырмыз, шын жүректен тілеп атырмыз. Құдайым со айтқаларым келгей, жүзлерім жарқын болғай, ісілеріміз рауаш болғай, әрбір атқан таңың мазмұнлы болғай.
Алла не тілесеңіз, тілегіңізді қабыл етіп, өмірлеріңіз ұзақ болып, жүзімдей миуалы, жүзімдей саялы, өмір жастарыңыз ұзақ болғай, несебелеріңіз мол болғай, кесек алдыңыздан ойнап болып, сілердің қуаныш күлдеріңізге келе бергеніз. Саламат болайсыз. Екі апамызам тілекті қатыр. Ен бір куплет қосып қап қойдығы бір куплет. Құтлы болсын тойларыңыз. Құтлы болсын ай тойларыңыз. Тойларыңыз ау тойларыңыз. Бір-біріне. Жамылған ай бойларыңыз. Мерей. Ұрыс жабалақ дапа мұрметі, ес саламат болғайсын, анарапа тойлар болғысын, тойлар тойлар қыласын. Мінекей ұсы шаңырақта жақсы тілеклер айтылы батыр ұсы жеде жүрген перселеріміздің құлақларына жете берсін, ұсы шаңыраққа кезек мұдам жақсы той тамаша деп келе берек. Ақылық шаулық бар ма, енді ме? Ақлық бар, ізі жалғаса берсін, ақлықтан шаулыққа жетіп, шаулықтан қуылыққа жетіп, қуылықтан кейін не келеді? Мұны білмеймін дейді ғой. Ақлық, ақлықтан кейін шаулық, шаулықтан кейін қуылық, қуылықтан кейін... Жаулық. Қандай? Жаулық. Шапалақ, бәрін біліп баратырау, анар апам, жаным апам, тойларың оң болсын. Ал енді жасыл көлдерден пәте алдық, дастырханды мінекей жақсы тілектерді айтып атыр, қоныс баяға, Юнусаға, құдаларға істен өтейік, иә, құдаларымыздан тойды. Той беріп атыр ғой, ұл үйлендіріп атыр деп, қоныс баяға ма микрофонды берейін бе, иә, қызы бардың назы бар деп, мына қоңыраттан келіп отқан құданы құдайдай сыйлап, Юнусаға ма берейін бе, кімнен бастаймыз? Алла разы болсын, өзінің құдасын құдайдай сыйлаған Юнус құдамыз бастап береді екен, мархамат. Құда, мына екі күнім өлі дастархан жайып, халықты шақырып, дастархан жайып отсаң, тойларың оң болсын, Құдайым. Олардың себепкері екі жас, кім паровоз қызымыз менен? Қуаныш. Бақытты болсын, бақытты ойыңыз. Енді келсек, тойларға келейік, Құдайым. Ал құрметлі әзіз имамдар, қонақларым, менің бүгін баламның қуаныш бақыт тойына келіп болса, әмеңізге мың-мың рахмет. Құдайым сілеті үшіндей күліге жеткерсін. Балаларым бақытлы, тақлы, қатарың алды болып, күліп, жайнап, жасынап, екі жаққа домалап, қызметтерін ете берсін. Мына апа әжелерім, ағаларымыз, жас күлдер бәрі жақсы тілектер айтты, бәрі қабыл болсын. Құдайым сіздерге де бұйырсын. Сіздерге де оң болсын, сіздер де жеткізсін сонда тойларға. Балаларым бақытты болыңдар. Тақлы болың. Күліп, жайнап, жасынап, осы өмірдің аяғына күліп, жайнап, жасынап жүргізіңдер балаларым. Әке жаным асқар тауым өзіңсен. Әке жаным Әке жанларымыз, асқар тауларымыз жақсы тілектерді айтып атырды. Әкенің қадірін әке болғанда түсінесең деген сөзді көп еститінік, бірақ еш түсінбейтінік. Кеше жақында үйленіп, Алланың берген ұлы, ұлы болып, қызлы болғаннан кейін әкенің қадірін әке болғанда түсінесең деген сөзді бір нәрсемен тәріплегім келіп тұр. Кішкентай уақытта папаңызбен, мамаңызбен магазинге барғансыз ба? Магазинге барып, қымбат шоколадқа көзіңіз түскен бе? Папаға я мамаға, мама ана шоколадты әперші деген уақытында папамыз я мамамыз бір гәпті біздерге айтқан, ядымызда қап кеткен сол гәп. Енді кіреді әперемен балам, яқшы ма, қазір не ғым айтырақ, енді кіреді тошын әперемен дейді. Сол әкемнің енді кіреді әперемен деген сөзін енді түсіндім. Бақтымызға біздердің кеулімізді жықпай тұғын, біздердің кеуліміз ауырмасын деп өтірік сөйлей тұғын. Әкелеріміз аман болсын деп бір шапалақ ұрып қояйық әкелеріміздің құрметіне. Ендігі тілек нөбетін ана жанларымызға микрофонды бермесін алдың сіз жерде Дәулет ағамыз бар мінекей мұрындық атасы. Аралап ауыл аймақты бүгінгі тойымызда Дәулет ағамыздай мұрындық атап сайлады деп мұрындық атамыз очень скромный, очень стройный и он не смеется. Ау дұрсай. Тойлар оң болсын Дәулет аға, екі жасқа деген той тілегіңіз. Рахмет. Я, құрметті меймандар, бүгін мінекей баламыздың, қызымыздың Ол батқан тұғы құтлы болсын, оң болсын мінекей. Жасыларына жас болсын, тұғында тұғылары, құдайым,
сондай тойга уласа берсин. Өбүрлү жүбүлү болсун, ден соолуктары бекем болсун. Мынакей мына аналарыбыз жакшы тилектерди айтты күнү менен. Бәрі қабыл болсын. Қоншыра міне балаларымыз бақытлы болсын. Мейва балалар бақытлы болсын. Солардың қызықларын көргейсең, солардың ақылықларын, шаулықларын жаңа айтқандай. Құдайым сол өбірлі шүбірлі бола берсін. Дәулетіңе рахмет, жақсы тілектерің үшін айтылып атқан тілектеріміз Алла Тағаладар кенде қабыл болсын. Және өмірде сізге де мұрындық балалар оң болсын. Дәулет аға, егер сыр болмаса, нешінші мұрындық балаңыз? Бірінші. Бірінші. Еле новичок екенсің ғой. Ал ендігі тілек нәубетін осы жерде Миуагүл апамыз бар, Фатима апаларымыз бар. Ал құдағайлар тойлар оң болсын деп Миу апамыздан, Фатима апамыздан, Ләззат мұрындық апаларынан той тілектерін естиміз. Фатима апа бастай берсін бе, я Миуагүл апаға берейін бе? Кім бірінші айтсын? Екеуінің бірінші айтқысы келіп тұр ау, я негізі. Марқамат Фатима апамыздан бастаймыз. Құдағайлар, тойларыңыз оң болсын. Не қылдың? Мына қызым менен күйеу баламның тойлары оң болсын, бақытлы болсын, тақтылы болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Жақсы ниетте отыра берейік. Бақытлы болсын. Әлпештемес ешкім сені анандай, әлпештемес ешкім сені. Ассаламу алейкум. Не тойға келген ағайлар, туысқалар, қоңсы қобалар. Не деп жасларымыз мінекей, бәріңізге тойлар оң болсын. На балам қуаныш, келінім Паруаз, Құдайым бақытлы, тақтылы болғайсыз, Құдайым. Өмірде өніп өскейсіз. Еліңіздің алды болып жүргейсіз, Құдайым. Қызметіңіз екі жаққа теңдей бұйырғай. Тойлар тойлауға ұласа берсін. Бәріне рахмет, мама. 9 ай 9 күн әлпештеп өсірген перзентінің тойына жетіп тұрған анашаларымызға көзіміз қызады екен. Алла Тағала осы күнге жеткізді. Бүгінге жеткен бар, жетпеген бар деген даналықтан қалған бір сөз бар. Һәм мен осындай жақсы ниеттерге жеткере берсін. Һәм менің жинағаным тойға бұйырсын, тамашаға бұйырсын дейміз. Құда қалесе, ақлықларыңыз сол дәрежеде ыдыралы болсын. Осы аталарын, аталарына хажыға жібергей. Қонысбай хажы ата болды деген гүлдерге тойларға келу несіп әлесін дейміз де. Ләззат мұрындық апасынан той тілегі. Мархамат. Құрметті ғазиз мейманлар, не Миуа қуаныш, қоныс тойларыңыз құтты болсын, ыдыралы перзентіңіздің. Күнмен аналарымыз тосайтты, жас күлеміз құдағай тосайтты. Сол тослар Алла дәрғайында қабыл болсын. Міне мына Алланы аузымызға алып, бізге мына қуанышпенен Паруаз қызымызды қызғып берді. Қыздарымыз, балаларымыз бақытлы болсын. Қызығын теңдей көрсін мына құрдасым қоныспен Миуа. Сол өбірлі шүбірлі болсын. Сол келсек жақсы жаңалықтарында қуанышты күндерінде теңдей бөлісе берейік. Жастар бақытлы болсын және мәрте. Саламат болғайсыздар. Келген меймандарымыздың осындай серьезный болып отырып қалатынын білдім. Бір ешқай шапалақ ұрмай қалар ау деп ойлап фонограмма шапалағымыздан өздеріміз алып келдік апа. Міне мына фонограмма. Инновацион болып кетті ғой, 21-ші ғасыр ғой біздер. Сол қонақтарымыз шапалақ ұрмай қалса не болады деп фонограмма шапалақ алып келдік. Бірақ біздің Қонысбай аға күнде той беріп жатқан жоқ. Қонысбайдың тойы күнде Сұлтан сарайда болып жатқан жоқ. Сұлтан сарай толтырып отқандардың оригинал шапалағының дауысы мынандай болады негізі. Елдің халқының алдында абырайлы той берудің өзі үлкен гәп. Ал олай болса келін күйеудің жанына барып оларды құшақлап бауырымызға басып естелікке суретке түсіп алайық. Апалар, аталар, жасыл гүлдер, құда құдағайлар, мұрындық аталар, мұрындық апалар, сауға саламларды тапсырамыз да келін күйеулерді барып құшақлап естелік үшін фото суретлерге түсіп микрофон каналдарына шыңғырып құтлы болсын тойларыңыз, және болсын тойларыңыз дейміз. Тойлар тойлар қаласын. Шаңырақ қаласын алқан Шәдина тойлар мұбарек болсын дейміз. Қонысбай ағамыздан тойлар тойлар қаласын қарекет. Құрылсын ұшық жігіт, тойларыңыз тойларыңыз. Құрылансын арман тілек, ойларыңыз ойларыңыз. Мерекеге жарасады нұр жамылға.
Атамасам атан шадина бойлар мубарак болсун мархам. Хоу. Болгайсыңар мынакей куда-кудагайларыбыз эстелик үчүн фото сүрөттөргө түшүп алгандан кийин өз суворларын ээлеп отуруп алууларына уруксат беребиз. Шаслыкан апаларыбыздын аяклары ауырмасын, аталарыбыздын аяклары ауырып калмай, сүрөткө түшүп болгондон кийин куда-кудагайларыбызга уруксат беребиз. Жасылгөлдөр, өз суворларыңызды ээлеп алсаңыз болот. Эндиги нөбөт келин күйөөлөрүбүздүн жаслар тоюнда мазалы ас тагамы бар, ягъни өмүрү торттай мазалы болсун деп, торттан да шеринен шекер болсун деп, Нөкс қаласынан ең қымбат, ең мазалы шесеңіз тіліңізде дәмі қалатығындай ажай торт тағамлары келтірілген. Мархамат, келін күйеулеріміз біргелікте торт кесіп, бір-біріне торт жегісіп қойсын. Тойлары бар. Атып қалдым өзіңді мінезі қырсық қарындас сенсіз кеулім жайнамас ізлесім сендей табылмас сүйіп бір қалдым өзіңді сендесім сөзім таусылмас той бүгін той бүгін бақытлы күніміз бүгін біз бүгін бақыттан жайнаймыз бүгін біз бүгін сені сүйеме жылап енді таптым ба дегенде кетпе жүректі жарала сүйемін сені әрдайым сүйгенім тек мен болайын бақытлы қылсам өзіңді жоқ менің басқа арманым той бүгін той бүгін бақытлы күніміз бүгін біз бүгін бақыттан жайнаймыз бүгін біз бүгін сені сүйемін Саламатлык тилейбиз. Эстелик үчүн асыкпай тез-тез фото сүрөттөргө түшүп алабыз. Бүгүнкү тоюбузда профессионал фотографтор Нөкстүн номер 1, ягъни Универсал Синема студиясынын мынакей көп жылдык тажрыйбеге ээ болгон фотограф жигиттерине өзүбүздүн үлкен миннетдарчылыгыбызды билдиребиз. Келин күйөөлөр тайын болсо, торт кесебиз. Мархамат, торт тагамдарынын жанына жакынлап, биргеликте торт кесейик. Тойлорун орайбыз. Бахар гүлү ашылганда ашык болду. Жамалыңа суық күлер басланғанда кеттің қарамай сен артыңа сен менің бәрім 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 сені сағындым мен сені сағындым өзіңді сағындым қыз күні қаһарын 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 Келин күйөөлөрүбүздүн торт тагамдары дайын боломан дегенше, күйөө баламыздын жораларынан бир жигит барма? Кубанычтын жораларынан бир жорасы ортага чыгып, шампанский виноларды ашып берсе. Кубанычтын жораларынан, мархамат, бир жигит ордумуздан турабыз. Барма жоралары? Болмаса келиндин ажагаларын айтайык. Мархамат, шампанский виноларды ашабыз да стакандарга куябыз. Лента кесетигин карындасыбыз болсо, мен ортага чакырайын канекей. Кубанычтын карындасыларынан лента кесетин кыздар ортага маэстро. Тойлору мына кылса дейбиз. Көрдүм калдым айран ау, бакыр жаннан айара, туран кулланды сели шабыз
Hürmetli kelin-kuyov, marhamat bir-birimizge mazalı tortaqamların öz qollarımızben anam etsek, birinci bolup quanış. Marhamat parvozga, ondan soñ parvoz quanış kelimizge. Toy tarttaqamlar, marhamat. Mazalı tortaqamlar tayın, hem de qarındaslarımız tayın. Şampanski ne boldu? О, бір шампанскийді ашалмайман десең, негізі. Ашылды ма? Оңға дейін санаймыз, егер ашалмаса, басқа жігітке өтеміз. Музыка маэстро. Бір. Екі. Үш. Қуаныштың жоралары не болды? Төрт. Бес. Алты. Ау, жеті. Сегіз. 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 Рахмет. Анан бірінші шайқайтын шығар, ана шампанскийді бірінші шайқаған уақытта ішінен газы бөлініп, шайқап көр сен, көптен бері шайқамағансың ғой сен, шайқап көр. Шайқап бір ұрасаң сол уақытта кетеді та. Шампанский деген. Азиз жанды қалдырма, жібер. Машина мініп шу деген, қыз көрінсе қу деген. Шашты жанды қалдырма, құрдастарды қалдырма. Машина мініп шу деген, қыз көрінсе қу деген. Шашты қапталға қайран, любойды салар қайран. Азиз қана қалдырма, ятты ятты. Жораларыңыз слабый екен, я сенің деп әсің, а? Аңғыра бір шампанскийді ашалмай атыр пышақ пенен. Ең қиын зат па, әмме қарап ұлан. Бір досым бар жан бауырым бала кезген. Бір досым бар бірге қала дала кезген. Бір досым бар байлықтары... Парвоз, өзің ашшы бір ғыш бар, парвоз бар ғыш. Аке, на тортларыңыз болдыңыз ба, жеп болдың ба? Ба, сабағың тайлы десең, Марчан, чиғо, торт жесен ба. Аке. Қуаныштың шампанский виноларын жоралар аша алмағаннан кейін Султан Сарай тойханасы официант жігіттері шампан виноларын аша ала ма? Демек соны әзір бір келте біліп аламыз. Кеттік студия процесі. Бір! Уа! Ана, жораларына патияңды беріп кете яқшы ма? Саламат тоғайсар. Ал! Қонсаға, мен бараман бараман дайта жақсыз ба? Мош не болып тұрсық отыртыңыз. Кеттік ал, тақмақ. Мен бараман, бараман, қолмаға шалыман, кішеміне ажамын бақытты ойнашаман. Маладес, үлкен қыз болғайсы. Ана жігіт айтам екен, ана жігіт мақшесінің бары, білен тамызды кесіп айтамыз. Тойлар мұғарек осы, мақымаңыз. Осы кішкентай қарындасамыз бен естелік үшін фотосуретлерге түсіп аламызды. Мен ортамызға Фатима Құдағай апамыз кетіп қалды біледі кені. Құдағай деген қасында жүрмей ме? Бір Құдағайдың қасында бір тойлар оң болсын деп. Фатима апа келе қойың ортаға. Ләззат Мұрындық апа келе қойың ортаға. Сіздерге бір сауғамыз бар. Фатима Конградская, музыка маэстро. Тойлар оң болсын. Мұнауында өзінші андай боп жүртті бүгін қоңыратта ләләлә деп жүретінеді ғой мұнау. Фатима ба, тойлар оң болсын. Ал екі жас бақытлы болсын деп бүгінгі тойдың басында ана жанларымызға тайырлып қойған кішігірім сауғамыз бар. Егер рұқсат берсеңіз, Қуаныш пенен Парвоздың осы күнге дейін әлпеше өсірген ана жанлары мехрибаларына кішігірім бір сауғасы бар екен. Ана жанлар осы күнге дейін әлпешлеп мехріңізді беріп
жылы сөзіңізді беріп, керек жерінде бақырдыңыз, керек жерінде шақырдыңыз, мінекей ұсындай дәрежеге алып келдіңіз. Той меймандары бүгін Сұлтан Сарай тойханасына анасы бар адамлар келген болса, бір шапалақ ұрып қойсыншы, анасы бар адамлар. Анасын жақсы көретін адамдар шапалақты қаттыра құратын шығар. Сондай қол шапалақ қошаметлер астында әмеміздің аналарымыз аман болсын деп, қуаныш пенен паруаздың мехри балаларына дайырлап қойған сауғасы бар. Анажалар, тойларым бар ек бұсы мақаматыз. Сені дауыл самалға бір қарап қой енді анаң таманға әлпешлемес ешкім сені анаңдай әлпешлемес ешкім сені анаңдай аш қалса да өзі жеме-жегізді мехірменен аппақ сүтін емізді тілің шыққан кезде ана Әлпешлемес ешкім сені ананда Құрметті келінке, өз орламыз елеп отырып алсаңыз болады, жастар тойымызды бастаймыз. Анажалар, осындай гүллердей болып ашылып, алдымызда аман сау жүре бергейсер, мархамат. Бүгінгі жастар тойымызды ашық деп жариялаймыз, барша келген меймандарымызға тойлар мүбарек болсын. Жағымны іштей жоғары кеуіл кейпет мақи, Сұлтан Сарайдың палауындай мазалы палау еш жерде жоқ, қасында салаты менен, қарашай менен жақсылап тойып аламыз. Әмемізге жоғары кеуіл кейпет, жағымны іштей. Бүгінгі тойымызда бір зат болмайды деген айтпақшы, бүгінгі тойда ортаға шығып тілек айтылмайды айзер. Заманы көй той формаларына ұқсап, отырған орнымызда тілек айтамыз, монтаж уақытында әлбетте қосып монтажданады. Тойымызда ашық деп жариялаймыз, әжейіп намаларымызда тойымыздың әзіз иманы Ербол ағамыздың құрметтеріне. Тойларын бар екпесі мақаламыз. Ей жаннам, жүрегім менен сөзледім саған жаннам. Ойламай мені келмедің маған жаннан Сұп-сұлу жаннан Жаннан Жүрегім менен сөзледім саған жаннан Ойламай мені келмедің маған жаннан Сұлуым жаннан Тойларым бар ек болсын дейміз бар Шим ималарымызда жәйіп ойын зауқларымызға мәдет қоламыз Тойымыздың азиз имана Тақеташтан келген Айнұр апамыздың сұраулары бойынша жеміз. Мен сені сүймедім бе, жаныңа тигенім бе, шақырсан келмедім бе, жаным ау. Мен сені сүймедім бе, жаныңа тигенім бе, шақырсан келмедім бе, жаным ау. Ей жаннан, жүрегім менен сөзледім саған жаннан. Ойламай мені келмедің маған жаннан. Сұп-сұлу жаннан. Жаннан, жүрегім менен сөзледім саған жаннан. Ойламай мені келмедің маған жаннан. Сұлуым жаннан. Отанымыздың ойын отқан барышы той меймандарына тойларым мүбарек болсын мархамат. Қоңсылар ешпаймыз ба? Қоңсылар қайда? Көше, қоңсылар ешамыз ба? Алмасар айлар жылар, бәрі де бір күн қалар.
anaya kollanı şaşırmasın. Oynağan adamın indi toy bolsun kanake. Varsın mimarımızın adı da bakmaz. Orladı gitti canarın. Sunduk koymunda bilirin. Canına tayav baramın. Dolgun dolgun şaşlar, ilgin kara kaslar kabağında. Kısa kısa botay, karaganı şoktay canarın. Sanda jetpis ekensin. Sen özgelerden bötensin. Şekerge teñe almaymın. Sen tek menim menin teñsin. Tolğın tolğın şaşlar, ilgin kara kaslar kabağında. Issı issı bottay, karaganı şoktay janarın.
Атыраудағы коллектив достарына құрмет, Елена Нұрболдыңа мында бар, қымақ қосамыз. Атыраудағы коллектив достарына құрмет, Елена Нұрболдыңа мында бар, қымақ. Әсем Раушан, жанымды менің шаулаған қызыл Раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Раушан, хабардай болам көз жазып жүзім қалсам, нәп-нәсік бұралғым, өзің сүңгіл арман. Раушан қол бұрған сенсің бағым, сенсің сенші жаным, жанымды менің шауларым қызым болсаң, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл Раушан, қарлардай болған көз жазып жүзім балзам, нәп-нәсік бұралғы. Және де жазарымызда өндіреміз Марқымат. Тоғылшы бұл қыластың атынан Марқымат. Қуаныштың бәші қыласа сол сәнің атынан қосамыз. Күрдім қалдым айран ау, мәкір жаннан айара. Туран құлан тұз елі, шабысқан сені жайран қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Ғашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Күрдім қалдым айран ау, мәкір жаннан айара. Туран құлан тұз елі, шабысқан сені жайрана. Күрдім қалдым айран ау, мәкір жаннан айара. Өмір ағамызды атманда марқыма. Тауыз құсай тауланған, қиял шіпсіз байланған. Айран, айран, айраным, шүлдей жүзген жинамам. Тауыз құсай тауланған, қиял шіпсіз байланған. Айран, айран, айраным, шүлдей жүзген жинамам. Айран ау, мәкір
Қуаныштың мен жен дайынларының үрметлеріне мархамат. Марат, Абат, Асан, Үсеннің атыларына мархамат қосыланыңыз. Мен жен дайынларының үрметлеріне мархамат. Мен жалғыз, мүмкін емес қайтарым. Тоймай шайқағын, оралғанша қайта күн. Биден алыс кетпетек, өзгелерден байқағын. Байқағын, айтарым, айқаным, ол жаным. Кластастар қайда? Қоныштың мәнші группалы Асосаның құрметлене Мадияны жолымыздың атларына мархамат қосанымыз дәуім әдіреміз. Қоныштың группалы Асосаның құрметлене Мадияны жолымыздың атларына мархамат. Ешкінге айтпа, астар дамыты. А где твой план, что все это заработало? Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментом где-то мартап жоп, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь, а где реагенты, чек не глаза. В кармане пятка и пятка, золта. Пятка,
сейчас тизеры. Надо бы по-быстрому отправить визоры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизеров. Расписанные планы на стикерах, не презирать. Бизнес замаскированный под сигарет. Суровые гризли купили конфет. Забыли сентимент, притупили логи. В кармане только пять на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, веки под свинцом. Без паники, если углубляться, то помимо анатомии. Сегодня познакомились с ботаникой. Текили эфирнді тек текелер көрет тебірін тенге әкеле дегенмен өскен жерімде келейін қойып қойдың көлденейін сөзімді қайталай бүкіл ел менде бәрі жақсы қалып тоған бақсы бүгін кешкене сенде бауырдайым бас бізде жет қаз хуле жас бас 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 Әнесім Бахадыр ағамыздың атланда марқымат қосларымызды алдыраймыз Әнесім Бахадыр ағамыздың атланда марқымат Acabasın Şınagül afamızın adlarına merhamat bazarımız. Şınagül afamızın adlarına merhamat. Şınagül afamızın adlarına merhamat. Oh, oh, oh.
терезесін қағатын кездер ай бала. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы? Сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайта оралмас шақтар ай, жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы? Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Естелік бал ғой әлі, қайта оралмас шақтар ай, жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы? Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Қайталанбас сәттер ай, қайта оралмас сәттің ай. Қуанышың інісі Енна Санның атларына мархымат қосқанымыз дауым етілеміз мархымат. Қуанышың інісі Енна Санның атларына мархымат. Кто-то сказал мне шишинам, кишер мин сыны, мы все оттуда священам. Аджаря гуджу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бэрри билип чур, под наш тречок, сюда билет чок. Келюк кирик чок, так чок, будет горячо, если есть чок. What you want, what you want, what you want, what you want. Рэп предполагает панты, тесно. Рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст. Но я не буду полагать, что все, конец. Догорает мой тец, пиздец меня накрыло. Ты охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, как это без него неудобно. Ты шаг из пошлости среди плоскости комы. Здесь так пыхает тонко, будто у всех глаукома.
Саламат болгайсыр айсы мималар, ойнаган аяк колларыңа шаршамасын, хаммениң үйүндө сындай жаксына тойлор болсун, я. 15 минуттан бери ойнабадырбыз, энди бир 5 минут демалып алайык, аяктарга дем берип, келин-келүүлөрү өзү болабыз, эле болабыз, эстелик үчүн фотосүрөттөргө түшүп, историяларга коюп алабыз, тойлор барышыгы мубарак болсун дейбиз, я. Болдума? Рахмат. Ал энди аз мималар, диккатыңызды барыңызды Султан Сарай тойханасында LED экранларыбыз дайын турду. Рахмат, LED экранларыбызга Dikkat etibarınızda karatsanız, Kuanış hem de Pervaz gelin köylerimizden bugün Gışaslar toyuna zor love story tayin boğan deydi. Anasıl oğul parkı yok, özerimi özer, yübeyri batım anasıl oğul ne ana? Tayin olsak barışımızın dikkat etibarımızda, Kuanış hem de Pervaz gelin köylerimizden Muhabba tarihi, Yamasa istoria, lübvi, love story. Merhamat. Аплодисменты, не баса, колы, шапатлау, кошаметлерімізді қойсақ болады. Султан Сарай тойғанасында екі жастың жайып лав сторийін көріп алған болсақ, ортамызда бүгінгі тойға деп таярланып, Аббас бір таза игра өткізет құда қалесе бүгін деп, Қуаныш базардан әміз атаған қой міне, алдымыз күз, үйде ана көрпен сыртынан үстіні жауып қойтыған адиалларымыз бар, тефальлар бар, чайник бар, хрусталь бар. Так, ең главный фен бар екен, оригинал фен ба? Яқ. Өйде мұнан ата? Нан атын өйеді. Незат, пен. Салат қо, ауқат пен жейтің ғой салат. Помидор ғой, ачычып. Так, ойынды басау үшін мен бүгінгі тойымызда бір красавчик бар арамызда. Бүгінгі тойда бір сұп-сұлу жігіт жүрді Султан Сарайда. Оң аты кім? Қуаныш. Молодец, Қуаныш деген жігітті ортаға шақырайық, музыка маэстро. Қуаныш. Мен папамдай болып не қып кетірім мынау? Жүрсің орсың ғой. Соң ғой мен ғой. Ау жүр, аға ау жүр, қайттан өйтіп шығуға болмайды ау. Ютубта тұрады, жүрсі де мұ. Жүр. Ойнап шығу керек, Қуаншаға. Коля, брат, бүгін сенің тойың. Шапалақ ұрып тұрсаңыз, ойнайды на бала. Бір шапалақ бар ма?
Қоңыратқа күйеу бала оң болсын деп бір шапала құрып тұрайық. Музыка жібер. Яқ, дың-дың-дың бере бер. Шабалак, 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 шап, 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 бей. Пәруәз бенен қуаныш, тойларыңыз оң болсын. Шабалақты ұрайып, қоңыратқа күйеу балалар оң болсын. Тойың оң болсын, аға, тойың оң болсын, апа. Қуанышанның тойында класың балалар қайда. Группа келді ме бүгін, қоңырат келді ме бүгін. Ана қоңыраттан келген ашпам, ана өлтіріп тұрғы бұрыс. Красный көйлекті киіп алып қараш. Көйлегің мошны болып тұр ашпа. Біздің залда қай жерде көрдім деймін, залда осындай перде бар. Екеуіңіздікі чөпкі бір мінді материал екен, иә? Қуаныш жүрегінде оты бар, жоралар керек маған. Серьезныйлар керек емес, ана күнтум айтум я хабибімлер керек емес. Конкретно ортаны қыздырады. Ойнағанда да бар ма, жігітше ойнайды ғой балалар. Музыканы қытай қатырш, астында фонды. Бірінші, былай болады, 10 жігіт керек болады, 10 жігітті бөлеміз. 5 командаға, яғни бір командаға 2 жігіттен керек болады. Былай қылайық, класстан 2 балан шағыр, екеуі де от болсын. Кім? Мука. Мука менен? Қаз қараулайын. Негіз, қатынасасаң ба? Класс мен қатынасаң ба? Танымайды бұсыларды. Мука менен? Хәкім. Хәкім менен Мука. Маэстро, Мука Хәкім! Хәкім, Хәкім сіз ба? Мука, Мухаммед, ке. Мухаммед и Хәкім. Көйлегің өтіп баспапсаң, е? Хәкім? Басты ма? Хәкімнің қатыны келді ма мінерге? Келмеді ма? Яқшы, енді түсінеміз енді. Бер жақ құрдаслар ма? Тамала дейсіз қо. Так, класстан шықты, енді группадан 2 жігіт. Класстан өтіп кетеді, группадан бар ма? Жүрегінде еші бар, ортаны қыздырады. Көк шай ішкен жақсы көреді, қызыл киген жақсы көреді, қызыл кофта киген жақсы көреді өз. Брат саған ұнайма деймін е, анасы ведя өзіңе деймін е. Кім екеуін шақыр? Мадияр Шариар. Мадияр Шариар! Мадияр! Мадияр Шариар! Мадияр Шариар! Рахмет, мұна кімнің баласы десең, ойнап айтама. Мадияр и Шариар, так, екеу-екеуден төртеу болды, класс группа келді. Қоңыслар бар ма? Бар. Қой тұр, жұмысты кейін шақырамыз, яқшы қой тұр. Қоңыслардан андай қоңыслар болады. Көшеде, әмменің үйінде жа, не болатқан білет, әмме кеші қырсыпаққа қамай барады. Түнде сағат 12-де айнасын қақсаңам, насыпайын беріп тұрады. Ең зор қоңыслардан екі қоңысы. Жең саға келмеген шығар ау? Жең сағаның орнына, мына жігіт шықты кеатыр ғой мынау, мынау кім ол? Асқар аға. Асқар, музыка! Асқар аға деген ана шашы не ма, прическа ма? Аға, шашыңыз қандай шампунмен жуасыз десең, ойнап айтам. Шылтырайды құяшпенен Асқар ағаның маңнай. Кім? Руслан шақыра ғой жаңа шығып кетті. Руслан менен және біреу керек қой қоңыздардан, кім бар? Руслан мен. Асқар аға шыға қойса, Асқар аға құдай үшін, Асқар! Балаңның тойын бесплатным басқарып берейін, Асқар шыға қойса, Асқар аға. Музыка, Асқар! Шабала қайда! Асқар аға шық деді, Асқар аға нұқ деді. Руслан, ойна! Машына мініп шу деген, қыз көрінсе қу деген. Руслан, ассалаумағайкум, тойлар оң болсын. Ассалаумағайкум, балам. Рахмет, Руслан, қасыңа любой бір напарник тауыш, кім жа? Мұнау кім оғынау қара, қара футболка? Қоңсым оға. Кім? Қоңсым. Қоңсы, атыңыз? Дәуренбай. Қолдың әне, дүн келдің, полоскоп сұстан деп адақ олынай. Жүн дүкен көдің бі дейм. Братан, жүр қайтан шығыш.
Ана спортсмендердин косун коюп беш. Дауран ага кайтан чыгыш. Спорт моя жизнь. Спорт салалма. Кайтан. Көшөлөрдүн аброюн ага, коңсулардын аброюн кайтан чыгыш. Дамы и господа. Это чёрная пантера. 2 мәрте Өзбекстан, 4 мәрте Азия, 6 мәрте Қазақстан чемпионы. Дауран ойна болдура. Юртума тоглонлары. Күйлегенде бачалар. Рахмет. Мен анда нам сондай өйп кетсе да. Қалай деп, так, екеу. Енді кім қалды? Коллектив бар ма? Коллективтен бір бала шығарын. Но контур састап болып кетті. Контур састап. Тоқта. Ана ботлар чакырыш, ботлардан. Бір оққа түсіп көте беретілерден шығар. Сен шошаңлай бермесе, қатылар тұншымаса, араласа бермей тұрсырса. Көйлегің өтік-өтік болып, неріп қатып, ауа. Контур састаптан ана инферноға, бананға шығып өліп қала беретінділер. Центрдан ана нөлінен шықпай өліп қала береті ғолар. Ана домды қара десең, центрға шошаңлап шығып өліп қала береті ғолар бар ма? Екеуін шақырыш контур састаптан. Ай, Олжас сол. Олжас менен және бір жігіт. Анвар. Анвар менен Олжас. Анвар, Олжас. Шыбер. Ана сайтекс жазып білмей тұрған клинтер жазатын балалар қосып айтын ауына кәдімгіден. Так, бөлісіп алайық. Сіздер группа келеміз. Группа ортаға. Бір жігіт оңға, бір жігіт шепке. Екі жігіт екі тарапқа. Не қылып өте бер. Атыңыз? Шарар. Шакунтай. Так, Хомса. Келеміз ортаға. Хомса. Рахмет. Бір-бірімізге. Одан кейін. Контур состав. Келеміз контур состав. Үй жақта кесте су. Онда неге бәрі қайтпан, ома негізге аң. И ең соңғы, класс ортаға, келеміз. Онда неге бәрі қайтпан, ома негізге аң. Ана балаға сап, азғын келетін шығар есен, ендан қаран адам. Жаным, плоский ғой, плоский маған сөйт. Так, жігітлер, ойынның шарты бұлай. Жібер тұрсаң ғой ортада, манадан да. Қатын қасына бар. Ойна байтым, анау кетіп баратып құрыстан. А, братан, не қасаң оң қасында? Өмір бақи соң қасында ғой, жоралардың қасында тұрсы еш, братан, бүгін тойыңда бір жоралармен. Еш, асыма жүрді оң. Өзің қол шақырған деп. Жігітлер, ойының шарты ондандай, DJ қосып қояды ғой. Хаме өзінің жұбы менен өлтіріп ойнауыңыз керек. Нау YouTube-ға қойылады, нау Instagram-ға қойылады. Тойды жаруымыз керек болған. Бір-біріңіздің үстіңізге мініп кетін керек, бар ма? Титаник, любой музыка. Музыка түйісіліп қалады, мен любой бір зат айтамын. Мысалы үшін, ат деймен ат көрсетіп беруіңіз керек. Екі адам қосылып ат. Кімдікі қызық сол ойында қала береді, кімдікі қызық емес әстен шыға береді. Тайм ұзақ, музыка бас. I am a disco dancer. Inferno. I am a disco бас. Dancer. New. Үш база кетті. I am a disco группа. Dancer. I am a disco dancer. Дисто ойна, тойда ойна. Жапсан, жапсан, Inferno. Бас, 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 бас. Бірінші көрініс, терекке өрмелеп баратқан жылан соғып береміз. Кеттік, терекке өрмелеп баратқан жылан. Терекке өрмелеп баратырған жыланды көрсетіп берің. Терекке өрмелеп баратқан жыланды көрсетеміз. Қимылдаман. Кім қимылдаса ойынан шығып кетеді. Терекке өрмелеп баратқан. Жаным, жаным, аңғара. Жыланам, кітай жыланнан экс-экс дейді. Теректі қара теректі. Пути-пути десең, ойна байда ма. Мала, қай ердің жыланы? Нөкістің. Нөкістің жыланы. Көрдің бе? Нөкістің. Жыланы еже жоқ па? Ох! Аудан, жіберді қоңна. Аудың арасында жіберді қоңна. Қараса. Мала, Зауран аға, на теректі қара. Гүжім қоңна, гүжім. Жылан қай ердікі? Жылан өшіп қаған, әшуелелмейді. Брат, гамаш кейіп жүрсең бе, нәппәлі кейіп жүрсең мұна ішінен. Мама, жау мұнаны, өлім. Қайырдың терегі? Нөкіс. Нөкістің, терек бетон. Нау терек емес, нау бетон мұна оны қайырдың.
Жаннан терек менен мынау жылан жабысып қалған бір-біріне. Өліп қалған ба ыстыда тұрып екеуі білмеймін мен, молодец. Жыланды қара, қасиет жоқ жыланда, қасиет жоқ. Қай ертігі? Келіп сол. Келіп сол. Жігітлерге шапала, музыка, кеттік әнші. Ойна, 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 тойда, ойна. Кенгіру менен баласы кетіп барадыр. Мамасы менен кенгіру, баласы менен кенгіру. Кенгіру баласы менен кетіп барадыр. Тез-тез, кенгіру баласы менен кетіп барадыр. Кенгіру баласы менен. Хау? Мынау кенгіру, мынау қате түсінді мынау я. Нұрсұлан аға кенгіру кетіп барадыр деп айтпа. Нұрсұлан аға. Сенгі 18... Рахмет. Маған өкпелеме, анаған өкпеле бар. Кенгіру десем, не істедің сілер? Абыройды айтсыш қоңсылардан. Секір бейлі мені баған несі? Ол сен қатының ба ол сен? Молодец, класс қалды, контур состав и группа. Дальше кетті, бас! За тебя моя мада, опа! Мне вкус мою прада, Чики-чики-чики-чики-чики-чики, да, менің сеген қына, айчу мана, көрісеміз бен бүгін! Шаштары үрбейіп, бейді арбайып, көйлегі тұртыйып, тұрса да ұялмай, көзірі тұңғойып, қарады жымайып, тамырын тартылып, барады ойбай-ай! Кеңірді көртеніп, көзірі бөлінді, уланған. Ат шауып барадыр, ат шауып барадыр, ат шауып барадыр, шауып, ат шауып барадыр, шауып. Айдос қалай, Айдос? Шауса! Но көптен бе шаумаған оны, қимылдамайды. Шау, шау, шау. Ии дегенде көтересің ғо. Ии дегенде көтересің. Рахмет. Контур состав, ассен аман боласыз. Класс менен группа қалды. Шапала құр жіберек мыналарға. Молодцы просто. Ойын ұна батырма, шапалақ бар ма? Ортаны қыздырып отырған мына жігітлерге рахмет. Группа оң қапталға өтіп алын. А класс шеп қапталға. Класс бәрібір класс, бірақ группада жеңілейін деп тұрған жоқ. Ну, қайсысы күшті екен. Жігітлер, атты шауамыз енді. Бірінші былай болады, қараң. Қазір сіз ат, сіз үстіне мінесіз, сіз ат, сіз үстіне мінесіз. Атлар жарсамыз. Бір екі үстеймен, ана келін күйедің столынан бір мәрте айланып, мінерге бір үсті үшік қоямыз, одан айланып, және барып қайтуымыз керек. Ортаға бір үсті үшік. Биле отыр дейді, құдашалар биле отыр дейді. Сөйтшік. Нағашы жұрт биле отыр дейді, құда бейі биле мені дейді. Әке, мерге ба? Ал кластастар қайда. Сөйтшік. Ал атларды таярлаймыз, атларды сейіске таярлаймыз, қане атлар, оо, мынау еңкей, еңкейсе, нерқат емесе, еңкейсе. Қарам, ат кетті деймен ғой, бір-екш, тық-тық-тық-тық-тық-тық жауасыз, келіншектің артынан айланасыз, айланып келіп, мына үстіншіктен және айланасыз. И содан кейін, мінерге келуіміз керек, қайсы ат бірінші шауып келсе, сол чемпион. Бірінші қараң, келіншектің артынан айланып, үстіншікке келіп, үстіншіктен айланып, және мен қасымызға келуіңіз керек. Елімізге Наурыз келді. Тоқтап тұрса, шошаңлай бермей, айтып алайын де тоқтап тұрса. Қонысбайдың үйінде үлкен Наурыз байрамы болып атыр. Алма көт, туырлап қоядынан, өлім, қойса, ұстама оны, қатыны бара нерде. Тайын болсақ, атларға мінеміз. Атларға мінеміз. Ал қалайық бір шапала құрсақ атлар жарысырайын деп атырмыз. Қарақалпақ қалқының мінлей қосығы қара жорға. Музыканы жібер бір. Тоқта, әй, хау, хау. Стоп, хау, мұны жел, мұны қуады қомна. О, өшіп қаған қомна. Үш деймен, үш деймен, үш деймен. Кесе қайттан, бір, екі, үш деймен, содан кейін. Задный, чуть-чуть задный бас, задный, задный бас, задный басы бал. Ал ағайлылар бір екі үшке санаймын. Қара жорғаны жібер. Бір. Екі. Үш. Қас, абайла, абайла. Сіз, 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 сіз
шабала құрты, шабала, шабала, класс! Бұ! Айлан, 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 айлан! Түгіс, түгіс! Бас! Өне! Жүгір, класс! Шабала құрты, жүбер. Братан, бір зат айтайын ба? Ұрттастасаң ұрттастай қой да, бірақ сізді әдігі нешесіне болды. Рахмет, шапала құршы біре, группа рахмет. Бірақ, кішем бар ма? Мұнау сізге, кішеме. Сізге, кішеме. Алла разы болсын. Шапала құрай, группа! Ең соңғы финал. Атыңыз? Хакимбек. Хакимбек. Давай, давай. Оңғы. Мухаммед, братан, мана шешіп ал. Ең соңғы шар, кім шаққан? Күніменен бір-біріне жәрдем берді ғой. Енді хәмме өзі үшін. Қазір сіздерге тойханамызға машиналар әп келінеді. Екіңіз екі машинды мініп, қапысын жауып, келін кеудің столына дейін айдап баруыңыз керек. Тайымыз ба? Тайымыз. Тайяр мысан? Обязательно. Давай, давай, давай. Хәкім. Машылар қайықта, машылар да келеміз ортаға, машылар. Стоп. Машыларды ашамыз. Машыларды ашамыз. Ішіне кіреміз ғой, полный ішіне кіріп. Ана, ішіне сиясаң, брат, мынау сиғанда сен полный екі мәрте сиясаң, арқайын балабай, кіріп аламыз ішіне. Я, кәдімгідей кірледі бұлай, жігітлер, отырып кіреміз кәдімгідей. Полный сиясаң, аған, арқайын балабай, Мухаммед, жыртсаң рахмет. Муха, давай, без отказ, муха, давай, кыр, жан басты бас, ішіне сиясаң. Жаным, мұнаң үшіне және екі лап амидорам сияды ол мұнаң үшіне. Қолың тұқ ішіне, қолың тұқ, қолыңды тұқ, қолың тұғы бал. Аха, машылар тайымыз ба? Замокларын жауайын, жолда ғай бар, жолда ғай бар. Ал, ремелер тағып алын. Әдамы и господа, әті қуаныштың тойы. 10 сентябрь 2023 жол. Тайым ұза. Қосықтандық, емет қосыққан. Қой тұр, қой тұр. Таксидің ғын осындағыда, яшы ма? Жігітлер қара, секірген қарығанда, ана, жан басымен ысырсақ тезілеу барасыз. Фора қосылерге. Тайым ұза, кім бірінші келін-кеудің столының қасына дейін жетсе, Сол чемпион, музыка 1-2-3, кетті! Бас! Бас, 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 кім, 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 кім! Болды, болды, іштаны жыртылып бетер, болды. Шапалақ тұр, Мухаммед чемпион! Ese sueño que tuve despierto, un recuerdo leve. Мен қайтама хәкім арықлауға, хәкім алдыға шүкеден шығар деп ойлаймын. Әлбетте бұл ойын. Хәкім, рахмет сізге. Сауғамыз ұнаған болса, орнымызға барып алсақ болады. Бүгінгі тойдың чемпионы, самый красавчик, классың баласы Муха! Біреу! Екеу! Балаларыңыз бар ма? Иә, құда қалесе енді. Ма, соң соңа бересіз. Шапала құршы бар. Болды, хау, мынау үй қарап тұра береді мынау, хау. Молодец, көрдіңіз бе, үш сауғаны алып кетті. Енді мен мынау үш сауға қалып, ашпа, адел керек па, хрусталь ма? Күледі ғой, күледі, күледі, күкөй сен мәті көдізің, апа, адел ма, хрусталь ма? Сізге сұрау беремен, егер сұрауға жауап бере алсаңыз, хрусталь дей аделді берем. Қайсы? Адел? Хрусталь, адел. У нас есть один вопрос. Сұрау бұлай. Жуабын білетілер айтпаймыз. Айту жоғынан. Асарға салмай. Жаным жағынан ежен асар. Сұрау бұлай. 90-ға шыққан кемпірде бір нәрсе болмайды. Дыққат сұрау. Не болмайды? Тісі болмайды дейді жуап қате.
ешкім айтпайды. Ешкім айтпайды. Мұрындық ат айтады. Дәулет аға, 90-ға шыққан кемпірде бір нәрсе болмайды екен. Не болмайды? Музыка мұшыр. 90-ға шыққан кемпірде, аға, 90-ға шыққан кемпірде ақшасы бар, дейтін. Соның бір заты болмайды. Не заты болмайды? Келінде еш уақыты. Иә. Келінде еш уақыты кір болмайды. Кел уақытында кірі қате. Жасыл көйлек айтсыз. Деп алдыма шығып. 90-ға шыққан кемпірде не зат болмайды? Қайнене болмайды. Қайненесі болмайды. Жанымда менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Домбақым дедім сені. Янана дайын сені. Ашпа, атыңыз? Жүзімгүл. Жүзімгүл. Мынау хрустальный, ақкан бит сақ байасаң еңе сорау. Қорада екі тана байланып тұрыпты. Біреуі қызыл жіппенен, біреуі көк жіппенен. Қайсысы ұрғашы? Қаймақым дедім сені, домбақым дедім сені. Хей, қаймақым дедім сені, ей, домбақым дедім сені. Саған қалаға жаным дейді. Өзі айтқанда өзіне бердім, жоқ енді өзіне. Ең соңғы сұрау. Дүниедегі ең қиын нәрсе не? Самый сложный предмет в этом жизни. Дүниедегі ең қиын зат. Дүниедегі ең қиын нәрсе. Дүниедегі ең қиын нәрсе. Саламалейкум, үшерам, қалайсыңыз? Дүниедегі ең қиын нәрсе. Қолын көтеретін шпилетлер. Саламалейкум, брат. Брат, саламалейкум. Дүниедегі ең қиын нәрсе не? Ең қиын нәрсе. Барыма жуа, бер жіберемен. Руслан, кеш музыка. Руслан! Не? Өмір. Өмір? Астын жүре бер. Қайтып келген болсаң, солай қайта бер бар. Дүниеде ең қиын нәрсе. Братан айтады. Братан! Банядан шық камазгию. Банядан кейін камазгию! Қайтада теңің мен ғана, сүйер жарым сен ғана. Бұны банядан шыққанда кейлі қоймайды ғана, начосы бар ғой білесің мәне сол. Әзілер, тойлар бар шеге мәбәрек болсын, ойнаған аяқ қолар шаршамасын. Біз тойымыз жалғастырамыз, тойды тойлайық, ортаға шығып ойнайық. Ойнағалар үйінің үшімен байып кетсін. Тойлар мәбәрек болсын, мархамат. Ай, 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 ханым, сенден жалын байқадым. Бұл бір кештен мен жалғыз, мүмкін емес қайтарым. Тоймай шайқағын, оралғанша қайта күн. Биден алыс кетпетек, өзгелерден байқағын. Байқағын, айтарым, әй ханым, о жаным. Қуаныштың бәнші, үнелерінің атланда бар құмат. Қосаныңыз сауа бітіреміз. Қуаныштың бәнші, үнелерінің үнетлерінде бар құмат. Как тебе такое, маскилан? Я жила, узнай, кто такое чида. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как чино. Чино, машина. Чино, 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 мало чино. Чино, не молчино, чино, ты и есть причина. Пахнуть как мужчина. Чино, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чино, братан, Чингисхан. Синдер хана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдер хана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдер хана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдер хана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Короче, чинаны білесем бол. Құлақ салтында чина братандарыны бәрін бетін ағалар маман бол. Есіне оның ұзда жатып алғандай қалғаны тәктен чина братанды. Бәрі сылайтыны бүкіл қалада. Нағы жігіт деп осына айтен. Есіне сай оның астына тай керек. Есіне сай да астына тай. Уайымдамай аузыма май. Есіне сай астына тай. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный клан. Чина, братан, чингисхан. Alors on danse. Alors on danse.
alors on danse. Alors on danse, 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 danse. Konstoy ağamızın armiyeski dostlarına kıymetlerine merhaba. Konstoy ağamızın beşi armiyeski dostlarına atlanan dostlarımız. Is another one track for the love of my life. Everything I sacrifice just to make her my wife. Keeps me hot like
easy, just ask nice. Every line of my rhyme is dedicated to you, and I'll always be true. Never will you be blue. You're the best for me. I love you till I grow old. Worth more than gold, 'cause you're my heart and soul. You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere. Он своя гамзима жермиски на сану хурметлеле бар хала. Sansanımızı anlatırız. Kosva ağamızın Enes'e Rahman ağamızın adlarına var. Kıvat Kosva'mızı anlatırız. Enes'e Rahman ağamızın ümmetlerine var. Kıvat. Şunası Azamat Satlı Murat'ın adlarına markımak bozlarımızı alabiliriz. Kayda da dinin min gana. Siyerim şarım sin gana. Senin baska hiç kim çok. Azamat Satlı Murat'ın adına markımak. Kayda da dinin min gana. Grupala sosyalı hürmetleriyle markımak bozlarımız.
айдамайды. Қайда да теңің мен ғана, сүйем жарым сен ғана. Сенмен басқа ешкім жоқ. Қуаныштың группалан шынасын салават шақымда ұсаның құрметлене. Контрын сасам, әкіммек айнат тұратлада бар тұлап. Контрын сасам, әкіммек айнат тұрметлене бар тұлап. Группалан шынасын салават шақымда ұсаның құрметлене. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Ғашықлар көбайланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Күрдім қалдым айрау, мәккір жаннан айара. Туран құлан дұз елі, жабысқан сені жайрана. Күрдім қалдым айранау, мәккір жаннан айара. When you're
forget the melody. Da, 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la cha. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the door, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la. Try like that. Baymax, no cap, they underscore. They wanna how I go up like that. I rap my lyrics when I perform. They wanna how I try like that. Married to the grind, I brought my ring. I'm pony, but your booty wanted it. Modest with my dreams, but check the bed. Finally got the money, say my thing. Каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клопную всю целину. Кто устал, тот и слабак. Остановиться никак. Hey, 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 hey. Да жги кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. В нирване, в нирване. В нирване. Action. When you have this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Saying oh, we oh, we oh, we oh. Saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now, now rocking with Will I Am in Britney, bitch. Britney, bitch.
shout and let it all out, and scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out, and scream and shout. All my ladies, pop your backs with it, lean with it, pop with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it, lean with it, pop with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it, lean with it, pop with it, lean with it, pop with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it, lean with it, pop with it, lean with it, pop with it, snap with it. All my fellas, put your hands up in it. Sağ tremes fon spayağımızın nesi Rahman ağamızın adlarına marhamat kızlarımız. Fon spayağımızın nesi Rahman ağamızın adlarına marhamat. Şarşamay şarşamay ayak kolum talsa da şulkunup bir beyleyip şan çıkarıp ortaday. Шырқап айдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талсада. Шулқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талсадай. Шулқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Шаршамай, бейлеңіздер шаршамай. Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талсада. Шулқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талсадай. Шулқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай.
пайдасын, көңілдерің жайнасын. Шаттанайық бәріміз, шаттанайық бәріміз. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да. Жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да. Жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада.
Әнеке, әмеміз бұр ешіп, зор боп отырмыз, және өрмәті әмеге тойлар мұбарек болсын. Санаулы 5 минутқа өз орламыз, елі боламызда, бордамызда келін күйі Валесін тамашылайтығын уақыт жетіп келіпті. Қуаныш паруыз, мархамат өз бордарымыздан тұрып, ортаға жақылысақ. 10-ші сентябр сәнесі 2023 жыл Нүкіс қаласының Сұлтан Сарай тойханасында екі жастың өмірінде бір мәрте болатығын жастылар тойы. Ал әзір болса, дүниедағы ең өзіл танес келін күйі Валесі тайын. Мархамат келін күйлеріміз үшін холодный фонтанларымыз, қала берсе тяжелый дымларымыз бүгінгі тойды сапалы қып түсіріп беріп отырған Универсал Синема студиясы дайын болса, біз келін күйі Валесін тамашылайық. Мархамат. Кеулімді қос деп, жүрегімде сенің орның бос деп, құлағыма сыбырлаған ядымда бағышла. Өмірім сен барлығым деп келдім, арнап саған кеулімді бердім. Бақытлыман енді бағышла өзіме. Шашлары тарам тарам тарам, сөзлері дарам дарам дарам. Көздерімді бағышла мүтәжбен жаным. Мархамат, келін күйі Вайлс тайын, Қуаныш паруыз тайын болсаңыздар, өз орларымыздан тұрып ортамызда суретке түсіп алайық, аспай суретке түсіп аламыз. Қанымларым, демырзалар. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass,
favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. Carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Шабала қошаметлер. Келін күйлерімізге және өрмәте бақыт тілейміз, тойлары мүбәрек болсын. Енді мына келіннің бойдақ достары болса ортаға шақырып, пәрбөз гүл лақтыраман деп атыр. Осы Новый годқа дейін бармайын анау, осы сентябрьдің ақырларында тұрмысқа шығып кетейін деп тұрып анау, күйім чоты деп те. Келінлеріміз неге келінлік боламын деп тұрған қыздарымыз болса, пәрбөздің подружкалары келеміз ортаға. Музыка гүл лақтыру. Ал кеттік. Барма кызлар. Ана еке өз сөйт жүреме? Тойларда? Салам алейкум. Не қа жинал батыс қо? Мырза баяған ғи қо? Парбаздың достары емес пе сіздер? Мен айтушы едім, салам алейкум. Болғаны ма? Төрт қыз ба болды ма? Алтау болдық. Болды ма, және кім бар? Мадияр? Ойнап айтамын, отыра. Так, алтау болдық. Болды ма? Басқа ешкім жоқ па? Бастай берейік па? Рахмет. Қыздар енді, примерно да, мысал үшін, мен қыз болғанда, я, строится болып тұрайық та, бір қатар болып, бір қатар болып тұрайық, бір қатар болып, аха, бір қатар деген түсінбейтінсе, бір қатар, строится деген, да, рахмет. Так, вроде, примерно, мысал үшін, кім қаяққа тұрмысқа шыққысы келеді? Ташкент, Қазақстан, Нүкіс, Тақтакөпір, Шоманай, Мойнақ, енді, әр кімде әртүрлі болады, мысал үшін. Сізге, мысал үшін, да, просто, қай еді? Нүкіс. Нүкіс. Ешкім Нүкіске аржана кеткісі келмейді, а? Нүкіс. Алматы. Салам алейкум. Алматыны. Құдайым, аман сол кетіп қалайсың, ал мен қайтып келмей кейсің. Қаяқ? Әлі қалай. Әлі қалай, салам алейкум. Не шықсы да жанлымысыз, ей. Балла сағыма, қайыр? Америка. Can you speak English? Yes. What about you? What was your home text today? Дым білмейді, ау Америка деп қойды. Кеттік. Нүкс. Екіңсен Нүкс ба? Так, олай болса, келін айланады. И, мы считаем до три, үшке дейін санаймыз. Парвоздың гүлін кім алып? Құдайым, Алматыға түскейді, аумин жаным дейді. Үшке дейін санаймыз, дайым ұзақ. Бір, музыка таярланамыз. Екі, екі ярым, үш музыка. Сәйшема? Манадан жоғырып жүрсен қой деп. Алла разы болсын, тойлар қоласын. Давайте. Ал енді біз келіннің достарының ортаға ойын зауқларын жалғастырайық. Нөкістің тұрмыслары бүгінгі тойлары оң болсын деймізді. Және де жайып ойын зауқларымызда тоқтатпаймыз. Мархамат маэстро. Дамы и господа, самый популярный, самый ничий диджей. Это диджей Тимур. С вами сегодня диджей Тима. Он же Бэтмен, он же шоумен.
Уйрна садың бәлшен класса салсаны құрметлені. Берік, Қажмұхан, Бек, Болат, Бердақтың атланда бар, құрмат қосаныз.
Көрдім де бірден қадалдым Орлады есі жанарың Сұндық қойып оланың мәнші Жораларының құрметлелі марқы бар Ел қаде қолы батырған Көйіп оланың жораларының атына марқы бар Санда жетпіс екенсің Сен өзгелерден бөтенсің Шекерге теңе алмаймын Сен тек менің менен теңсің Толқын-толқын шаштар Елген қара қастар қабағыңай Ыстық-ыстық оттай Қарағаны жоқтай жанарыңа Қоныштың класса шынасы Исламның құрметлеріне бар, қымат. Қоныштың класса шынасы Исламның атларына бар, қымат. Қуанышым Қазақстандағы бәнші жораларының құрметлерінде бар, қымат қосыңыз. Қазақстандағы бәнші жораларының атына бар, қымат. Алматы менің шырайлы қалдым, Атырау Ақтау мұнайлы қалдым, Ақтөбе Орал ұнайды маған, туып өскен жерімде. Шымқала менің шын қамал еді, Астана менің мұз қалам еді, Көкшетауым бар қыздан әдемі, Аралап қой ерінбе. Paris, Dubai, Londres
өтті десең жұлдызы бар қонақ үйді паналап Қазақстанның әшетпейтінін түсіндің бау саралап Қарағандыға бардың ба жандым көрсеткен шығар Жамбыл ғажабын қызыл орданның әрбір қазағын көрдің бе сен досындай Қостанайымның нанын жеймін мен Өскемен семей бағым деймін мен қонағын түрде қадірлей білген менің елім осындай Париж, Дубай, Лондон көлдің шөлдің көрдің бәрін аралап қызыл қара теңіз толқындарын айтың қайттың жағалап үші түрді бесін жұлдызы бар қонақ үйді паналап Қазақстанның әшетпейтінін түсіндің бау саралап Париж, Дубай, Лондон көлдің шөлдің көрдің бәрін аралап қызыл қара теңіз толқындарын айтың қайттың жағалап үші түрді бесін жұлдызы бар қонақ үйді паналап Қазақстанның әшетпейтінін түсіндің бау саралап Құрып болан шынасын, дәссанның атларына бар, құмат қосланымыз. Құрып болан шынасын, дәссанның атларына бар. Құрып болан шынасын, дәссанның құрметлеріне бар, құмат. Мен дерс кеттесім алды. Құрмасымыз бар, құрмат бәнші Мималлағы мүсірметлерді бар, құрмат Құрып тұлан шығасы дәссанын атлана Ең соңғы жұмақ құрмасымыз бар, құрмат Солнце, Монако, для чего скажи мне, луна с антропе, когда твой взгляд светит ярко,
тебя прошу лишь одного, держи меня. Ты изо всех как можно крепче, я тебя заберу с собой. Рахмет, саламат боласаныңыз, сыңмен тойханабыз қаналған саздарымыз жұмақлаймыз. Ой басында келен кеулемізді қандай жайым саздарымен күтіп алған басақ, сонда жайым саздарымыз өнен шығам саламыз. Тойханабыз қаналған сазды сәбірлеріміз жұмақлаймыз. Келен сөйлерден шақсы ниетлерді көрсіскенше, қош сау, саламат болыңыз.